Ia, yes dros Gymru. Ia, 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 ia, yes. Hear sounds of dragons roaring. Hear sounds of dragons roaring. Along the Taff, 1,000 voices murmured. And in Caernarfon, the ancient rampart shuddered. A new beginning was on the verge of breaking. A mighty Wales was finally awaking. Hear sounds of dragons roaring. Hear sounds of dragons roaring. 5,000 came to Merthyr in the morning. Journeys begun before the day was dawning. Penderyn Square, home of far brave forefathers. Hear voices loud now of brothers, sisters, and mothers. Wales, rise and be free. Don't be downhearted, there's no need to be sad. Or marching neath one banner, be joyous and be glad. Our time is coming, we've broken down the door. And prisoners we no more. Hear sounds of dragons roaring. Hear sounds of dragons roaring. The chains that bind are finally being broken. The words long lost are proudly being spoken. The tide has turned, the circle now completed. The ruling classes at last will be defeated. Wales, rise and be free. Don't be downhearted. There's no need to be sad. Or marching neath one banner. Be joyous and be glad. Our time is coming. We've broken down the door. And prisoners we no more. Hear sounds of dragons roaring. Hear sounds of dragons roaring. In the valley. Hear sounds of dragons roaring. Let's all reclaim our power. Hear sounds of dragons roaring. Yes. Helo bawb! Croeso nôl i Car Parc Glanrafon. Gofyn yn garedig i bawb sydd yn y blaen symud agosach â fedrwch chi at y llwyfan. Everybody at the front, please come as close as you can to the stage. Otherwise we'll be blocking the A5 for hours. Dowch ymlaen a llenwch ac beidiwch â bod yn shy. Diolch! This is Wales. Bangor, Newport, Carmarthen, Rhyl, Builth Wells, Narberth, Aberdare, Porthmadog, Colgrim, Bridgend, Aberaeron, Wrexham, Merthyr, Neath. This is Wales. This is Wales. This is Wales. Swansea, Barry, Aberystwyth, St. David, Betws-y-Coed, Rothnager, Bal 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 Bala, Prestatyn, Tywyn, Felinheli, Newtown, Pantglas, Port Talbot. This is Wales. This is Wales. Cardigan. Ruthin. Caernarfon. Ynys Erwin. Caerphilly. Ynys Môn. Ebbw Vale. Abergavenny. Aberdaron. Haverfordwest. Belinog. Castle Usk. Bayard. Car, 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 Cardiff. Nice one. This is Wales. This is Wales. Barry, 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 Barry Holmes. This is Wales. Once we had a land, we always made a stand. We held our heads up high. Then they took away our pride. The dragon fire died, but we'll rise again, and here's the reason why. Yes, yes. Pnawn da Bangor, chi'n iawn? Ei, dwi'n rhaid na i wedi eto. Pnawn da Bangor, dych chi'n iawn? Hwyl ti Gymru fy hen ffrind. Mae'n amser i ni fynd. Gadael cartra, gadael gwaed. Ma'm mhen i'n ffrio hefo'n rhaid. Dwi'n chwynnu y gwreiddiau allan o'n nheimladau. Dwi'n chwilio am y gorau. ar y draed dy hun. Codi'n llais a tyfu'n hen. O, teithio'n bell am fywyd gwell, paid dod yn nôl. Gad mi'r goriad, gad mi allan o'r gell. Hwyl ti Gymru fy hen ffrind. Mae'n amser i ni fynd. Gadael cartre, gadael gwaed. Mae 'mhen i'n ffrio hefo'n rhaid. Dwi'n torri pob cwlwm yn fy nghysylltiadau. Dwi'n chwilio am y goleuni. Rhaid sefyll ar y draed dy hun. Codi'n llais a tyfu'n hen. O, teithio'n bell am fywyd gwell, paid dod yn nôl. Gad mi'r goriad, gad mi allan o'r gell. Ond ddoi yn ôl un dydd. Caria ymlaen i gadw'r ffydd. Nid geiriau gwag yw'r rhain. Geiriau cadarn, geiriau cain. Hwyl ti Gymru fy hen ffrind. Mae'n amser i ni fynd. Come on, Bangor! Oh, teithio'n bell am fywyd gwell, paid dod yn nôl. Gad mi allan, gad mi allan o'r gell. Diolch yn fawr iawn a diolch yn fawr iawn am y gwahoddiad yma. Fflyd Lee, da ni. Yw, ambell un yn nabod ni. Da ni'n mynd i ganu cân bach wan o'r enw Archfarchnad. Mae'r ma gân yma'n dod yn cael ei chwarae, dwi'n meddwl, dipyn o weithiau. So ella bod chi'n bored ohoni wan, ond ydych chi'n mynd i gael clywed i un waith eto, iawn. Mae o'n gân bach sy'n sôn am sefyllfa dai yma yng Nghymru ar y pryd. Croeso, dewch i mewn i'n gwlad. Ma' 'na ddigon o dai 'ma, ma' 'na ddipyn o stad. Sa chdi'n taeru fo nhw gyd yn afiach o rhad. Sa chdi'n taeru fo chdi'n siopa mewn archfarchnad. Ta be? Ta be? Be ti ffansi, tŷ mawr ta bach? Gei di brynu, dydy council llai na miliwn heb strach. Be di dy fwriad ti am ddysgu'r Gymraeg? Ta ti am ddwyn ein tafarn leol poeri ar y ddraig? Ta be? Ta be? Ta be? Ta be? Oh, croeso i ein harchfarchnad ni. Oh, mae bob dim yma ar gael am bris. Helpa dy hun, helpa dy hun, helpa dy hun. Mae'r dewis yn ein dwylo ni. Ni ddylai ni. I ddim ei gwadd, mae'r ysgol bach wedi'w lladd. Y cyfoethoca sydd yn llenwi ein pocedi gwag. Mrs Jones yn clirio ei llanas, torri'r llwyni mae gŵr. Hebdda nhw, sa gynna ni ddim bwyd ar y bwrdd. Ta be? Ta be? Dydan ni'm yn elynion, da ni'n bobl dda sy'n rhoi y cyfla i'r gwersyllwyr weld be sgynna ni'n rar. Ond yma mae'r syrcas, ia yma mae'r sioe, y Cymry croesawgar gwirion sy heb ddysgu o ddoe. Ta be? Ta be? Ta be? Ta be? Oh, a croeso i ein harchfarchnad ni. Oh, mae bob dim yma ar gael am bris. Helpa dy hun, helpa dy hun, helpa dy hun. Mae'r dewis yn dy ddwylo di, nid yn rhai ni. Dau, un, dau, tri. Croeso i ein harchfarchnad ni. Mae bob dim yma ar gael am bris. Helpa dy hun, helpa dy hun, helpa dy hun. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn am y croeso, a diolch yn fawr iawn i chi gyd am ddod yma heddiw yma. Fleur de Lis da ni, a da ni'n mynd i adael chi ar hon. Da ni'n mynd i fynd amdani. Wyt ti'n cofio, cofio nôl i'r ha? Pan groesodd ein llwybra am y tro cynta. O'n i'n gwybod yn iawn pan sbïs i mewn i'r llada 'na, llada pili pala. Fysa 'na fory ar ôl heddiw, sa hynny methu digwydd yn digon cynt. Bo! Mae gen i gur yn fy mhen, o orfadd ar fy nghefn, yn trefnu be di be pan do na'm byd o'i le. Wel dwi'm am aros yma, gwneud dim byd am mwy na dwi di neud. Come on, Bangor! Banani, mynd amdani, a taros yn fama llonydd yn disgwyl am hynny. I ddigwydd, o'na ni rhydd i aros fyny'n hwyr dan leuad llawn, a chodi pan da ni isio rhyw gofnawn. Chos ffordd ni ydi y ffordd iawn. Iawi. O, mae'n deg, nid oeddan ni'm yn disgwyl hyn. Ond wnawn ni ddim gadael hynny dynnu i ffwrdd ohona ni. Na, na ni ddim. O, o'n i'n gwybod yn iawn pan deimlis Ges i y cysylltiad 'na, ond gyrru geiria. Fysa 'na fory ar ôl heddiw, sa hynny'n medru digwydd yn ddigon cynt. Mae gen i gur yn fy mhen, o orfadd ar fy nghefn, yn trefnu be di be, pan do na'm byd o'i le. Wel dwi'm am aros yma, gwneud dim byd am mwy na dwi di neud. O, be na ni, mynd amdani, o taros yn fama'n llonydd yn disgwyl am hynny i ddigwydd, ond a ni rhydd i aros fyny'n hwyr dan ddaear llawn, a chodi pan da ni isio rhyw dro pnawn, 'chos ffordd ni ydi y ffordd iawn. O be na ni, mynd amdani. Ta aros yn fama'n llonydd yn disgwyl am hynny i ddigwydd, ond a ni'n rhydd i aros fyny'n hwyr dan ddaear llawn, a chodi pan da ni isio rhyw dro pnawn, 'chos ffordd ni ydi y ffordd iawn. O, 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 y ffordd ni ydi y ffordd iawn. Diolch yn fawr iawn, Lady Lovely. Mae'n ôl chi pontio heno yma. Diolch yn fawr. Waw! Am olygfa! Diolch i Fleur de Lis. Newch chi roi cheers iddyn nhw eto, os gwelwch yn dda. Mae yna gyfle i chi glywed mwy gynnyn nhw heno yma yn Pontio. Mae yna gyngerdd ffantastig yn mynd i fod yna heno, nawn ni sôn am hynna yn y man. Yn gynta, diolch. Waw, diolch i chi gyd am ddod yma o bob cwr o Gymru. Thank you all for coming here from all different areas in Wales. And before we start this afternoon, or before we continue, mi fyswn i wrth y modd, ar ôl i mi gyfri dri, bod ni'n rhoi bloedd i'r bobl sydd ddim yn medru bod yma heddiw, iddyn nhw gael gwybod bod ni'n meddwl amdanyn nhw hefyd. After I count to three, I'd love for us all to give a big cheer for the people who aren't able to be with us today, so they know that we're thinking about them too. Reit, da chi'n barod am y floedd? Un, dau, tri! Fantastic! Reit, mae yna bnawn cyffrous, bnawn pwysig o'n blaenau ni, ond yn gyntaf, pethau bach pwysig. Gobeithio byddwch chi ddim angen cymorth cyntaf, ond os oes angen cymorth cyntaf, mae'r car pwysig draw yn y lliwiau priodol ar y chwith i fi fan hyn, felly ar y dde o'r llwyfan. If for any reason you need first aid, then proceed to the right of the stage as you're looking at it and to the appropriate ambulance car. Peth nesa, pwysig iawn, toilets. Oh, ie, yeah, pethau pwysig. Very important, the toilets. Mae'r toiledau agosa islaw Gwesty'r Castell. So the nearest toilets are below the Castle Hotel. Peth bach pwysig arall, os oes yna blentyn yn mynd ar goll, cerwch draw i stondin Yes Cymru, sydd draw yn fancw, mae'n ddigon clir ble mae'r stondin. If for any reason a child gets lost, then please go over to the Yes Cymru stall over in the independent market over there. Um, and talking of the market, os gewch chi gyfle, cerwch draw i gefnogi nhw. Mae'r stondinwyr sydd yma yn cefnogi be da ni'n neud yma heddiw, felly please cerwch i cefnogi nhw. Please, if you're able to, go and support the stalls over in the independent market. They are supporting what we're doing and it would be wonderful for us to also support them. Cyn i mi wahodd y siaradwr cyntaf, gai'ch atgoffa chi i dynnu gymaint o lyniau a medrwch chi a fideos a rhannu nhw ar y gwefannau cymdeithasol, ar Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, efo hashnod annibyniaeth. Um, please remember to take as many pictures or videos as you can and share them on social media. Facebook, Twitter, Instagram and TikTok with the hashtag annibyniaeth. Let's get independence trending this afternoon. Felly i ddechrau pethau, dwi'n mynd i dynnu llun ohonoch chi. Right. Barod? Dyna ni'r llun cynta. A nesa dwi'n mynd i wahodd i'r llwyfan Bryn Fôn. Mae pawb yn adnabod Bryn Fôn. Actor, canwr, um, everybody knows Bryn Fôn, actor, songwriter, singer. In fact, he's an all-time Welsh legend. Rhowch croeso i Bryn Fôn os gwelwch yn dda. Mae gen i freuddwyd! Na, na, fedra i ddim. Fedra i ddim dwyn syniad yr arwrol Martin Luther King. Sori, sori, Dr King. Yn hytrach be nai ydy dwyn syniad a deunydd o araith nes i ddarllen ar y we. Araith gan arwr o Gymro. Mae rhan fwyaf yna chi'n nabod o, dwi'n siŵr. Geraint Thomas ydy enw fo. Un o Ddyffryn Nantlla, sy'n byw yn y Bala, ond efo siop yng Nghaernarfon. Ia na chi, Geraint Panorama, dyma fo fan hyn, tyd yma. Rhowch gymeradwyaeth iddo fo achos mae o'n un o drefnwyr y rali yma heddiw. Fo oedd yn rhedeg stondin Yes Cymru yn y Steddfod, yn trefnu bandiau, cydlynu y stoc a'r gwirfoddolwyr, un sydd wedi ymroi yn llwyr i'r frwydr am annibyniaeth. Mae o'n rhoi oriau maith bob wythnos i achos Yes Cymru. Geraint Thomas eto. Ond mae rhaid i fi gyfadda, dwi'n un gwael am ymroi i bethau fel hyn, chi. Protestio, slogana, llafarganu, cynulleidfaol. Da chi'n gwybod beth dwi'n feddwl, yr hen chantio yma. Oh, chantio! Be da ni isio? Pryd da ni isio fo? Na, sori. Fedra i ddim. Mae yna rhyw hen, rhyw hen lwfdra Cymreig rwla mêr yn esgyr ni sy'n yn caniatau i fi gymryd rhan efo pawb arall. Ond o ddifri wan, pryd yda ni isio annibyniaeth? Achos mae o'n mynd i ddod, oce? Okay? Peidiwch â panicio, peidiwch â panicio, mae'n mynd i ddod. Ond pryd? Pryd fydda ni yn barod? Dyna di'r peth. Diolch mynd i ddigwydd yn yn oes i. Tan oes ymhlant i. Tan oes fy wyrion, Cana a Nico. Dwi'n cofio nôl yn y 70au pan o'n i'n fyfyriwr, 70au y ganrif ddwytha wan, pan o'n i'n fyfyriwr yn yng Nghrys T, Cymru Rydd Gymraeg. Mi oedd annibyniaeth i weld yn bell, bell i ffwrdd. Ond erbyn heddiw, dwi'n teimlo i fod o o fewn yng ngafal i, o fewn yng nghyrraedd i. A ni, Ni sydd i benderfynu pryd, oce? Okay? Ni, a neb arall. Reit, dyma fo ymchwil Geraint wan. Yn ei lyfr Outliers, The Story of Success, mae Malcolm Gladwell yn datgan y gall unrhyw un, unrhyw berson, gyflawni mawredd personol efo 10,000 o oriau o stydio, ymdrech a ffocws. Gallech chi fod yn bianydd o fri, concert pianist, yn arbenigwr ar ffiseg, scientist, neu yn chwaraewr snwcer proffesiynol, dim ond i chi roed 10,000 o oriau o ymarfer i'r gwaith. Felly, sut mae darogan annibyniaeth ein gwlad yn defnyddio y ddamcaniaeth yma? Annibyniaeth gwlad, be da ni? Miliwn o oriau? Ia, digon teg, miliwn o oriau. Chwarae piano yn Pontio, 10,000 o oriau. Cymru annibynnol, miliwn o oriau. Ond mae miliwn o oriau yn gyfnod hir, Bryn, dwi'n clywed chi'n deud. Yndi, mae o. Mae o tua 114 o flynyddoedd o ymgyrchu calad trwy dydd, bob dydd, ar ran un person, un ohona ni. Ac wrth gwrs, allwn ni ddim aros mor hir â hynny. Ond, os fysa ni'n rhannu'r oriau yna rhwng 100 o'na ni, mi allwn ni gyrraedd y miliwn mewn chydig dros flwyddyn. Ond eto, heb gysgu na bita na gwneud fawr o ddim byd arall. Mi fysa hi'n lot haws efo 1,000 o bobl. A 10,000 yn haws byth, ac yn ôl bob tebyg mae yna 10,000, yn o agos i 10,000 yma heddiw. Felly, ia, sa ni gyd yn gwneud hyn, mond rhyw 100 o oriau fysa fo'n gymryd mewn blwyddyn. Rhyw 2 awr yr wsos. Dyna pa mor agos ydy Cymru annibynnol. Ni gyd, efo'n gilydd, yn neilltuo rhyw chydig o oriau bob wsos i'r fenter o greu Cymru rydd. Allwch chi wneud rhywbeth, sgwrsio fo ffrindiau, ymchwilio, dosbarthu taflenni, sgwennu cân neu gerdd, rhywbeth, unrhyw beth. Mae bob, mae popeth yn gwneud y parti, parti dathlu annibyniaeth yn nes, a mae'n mynd i fod yn ddiawl o barti. A mae yna groeso i chi gyd. Diolch. Waw, wel dyna chi ddechrau. Dyna chi ddechrau. Nesa, fideo arbennig o Gatalunia sgynnon ni. Dolors Feliu, Llywydd yr Assemblea Nacional Catalan. Mudiad tebyg i Yes Cymru a'i nod nhw yw cael annibyniaeth i Catalwnia. Now we've got the President of the Catalan National Assembly, who's got a message for us on video. It's an organisation whose goal is the independence of Catalonia. Here's the video. Dear Welsh friends, as the President of the Catalan National Assembly, it's a great pleasure to address you today. In the organization I represent, we believe in the great power of civil society mobilization to contribute to change and to healthy democracies. Catalans have been taken to the streets to demand the right to self-determination for years, and it is great to see other people struggling, rallying as well. Unrepresented people and nations must work together because each of our struggle is different, but we share the same democratic values and have the same human rights at stake. I wish for a brighter future where every nation can exercise the right to self-determination. Until this day arrives, let's continue our struggle with persistence and strength. Neges bwysig arall. A nesa, fyddai'n gwahodd Joseph Nyabo. i'r llwyfan. Cafodd Joseph ei fagu ar yr arfordir Ifori, ond oherwydd aflonyddwch gwleidyddol, bu'n rhaid iddo fo geisio lloches yng Nghymru. A chi be? Um, draw yng Ngorllewin Affrica, oedd o'n gweithio fel, fel ieithydd ac oedd o'n medru siarad chwech iaith. Mi gyrhaeddodd o Gymru yn 2018 a throchi ei hun yn y Gymraeg, a mae o rŵan nid yn unig yn rhugl yn y Gymraeg, ond mae o hefyd yn addysgu Cymraeg sylfaenol, dwi angen gwersi, i geiswyr lloches eraill. So Joseph, who's on the stage with me now, grew up on the Ivory Coast, but he had to seek asylum in Wales due to political unrest. He worked as a linguist in West Africa and he spoke six different languages. In 2018, he arrived in Wales and immersed himself in a Welsh culture, becoming fluent in Welsh, and he now teaches basic Welsh to us other asylum seekers. Please give him a huge welcome. Diolch yn fawr, Bob. Iawn. Oh, yeah. Wel, uh, ro'n i wedi paratoi araith yma, ond uh, yeah, i, i fwy yn fawr uh, ffurfiol a phosib, ond, uh, wel, dwi ddim yn siŵr, ond dwi'n hapus i fod yma, dwi'n, uh, mae bleser mawr gyda fi. Uh, efallai, dwi'n mynd i darllen rhywbeth, ie, yeah, dyma'r araith yma, um, dwi ddim yn siŵr os dwi'n mynd i darllen popeth, ond um, y syniad yw rannu, deud wrth, uh, wrthoch chi, fy mod i'n rannu'r uh, breuddwyd annibyniaeth Gymru. Yeah. Yeah. Fel dywedodd hi, dwi'n dod o Bill, yeah, ond uh, dwi wedi ffeindio uh, brodyr a chwiorydd yma yng Nghymru. Dwi wedi cael croeso cynnes yma, Ac mae rhywbeth uh, arbennig ar gyfer Cymru o um, penderfyniad, neu dewis, um, dewis sy'n, uh, i fi, mae'n edrych fel eithriad yn y byd, yn y byd yma, achos uh, mae Cymru wedi penderfynu dod â weledigaeth, gweledigaeth uh, cenedl, nod, cenedl nodfa. Dyna rhywbeth arbennig, rhywbeth ardderchog. Yeah. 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 Felly, uh, mae Cymru yn dangos ffordd newydd i'r byd i gyd. Uh, ac uh, dwi'n dwi rhannu'r breuddwyd ac um, dwi'n uh, meddwl bod uh, y brwydr i dros annibyniaeth yn brwydr hir iawn. Mae pobl o Gymru yn y gorffennol wedi gwneud llawer. Yeah. Llawer o bethau sylweddol. Mae pobl yn siarad Cymru uh, ar y stryd. Mae llawer o ysgolion Cymru yma. Uh, dyna pethau gwych. Ond uh, fel uh, dwedodd um, meddyliwr um, mawr yn y, mud, y mudiad, mudiadau annibyniaeth, o'r enw Frantz Fanon, Rhaid i bob gynhad, cynhadle, sorry, rhaid i bob cynhadliaeth mewn ebargofiant cymharol ddarganfod i chenhadaeth, i chyflawni neu i brydachu. Felly, dyna um, her i ni, her i, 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 ni, i ni gyd trio gyfrannu, gyfrannu i'r brwydr dros annibyniaeth. Yeah. Yeah. Felly mae, mae llawer o heriau, ond mae un sy'n bwysig iawn, gwneud yn siŵr bod cymunedau siaradwyr Cymraeg, cymunedau diwylliannol Cymraeg yn cadw, gwneud yn siŵr dyn ni'n cadw nhw gyda'i gilydd. Dyn ni'n achub y cymunedau. Achos, yeah, achos mae'r cymunedau yw'r asgwrn cefn y iaith, asgwrn cefn y diwylliant, asgwrn cefn yr economi, asgwrn cefn y cenedl. Iawn. Felly, wna i stopio yma, ie, yeah, ac mae pleser mawr gen i, ac hapus eto i fod gyda chi, brodyr a chwiorydd. Diolch yn fawr. Dwi mor falch bod chi wedi cael cyfle i glywed o'n siarad. I'm so, so glad that you've had an opportunity to hear him speak. Mae wedi cael dipyn o daith yma ar yr hen dren bore yma, a o'n i'n sôn am hynna, so diolch yn fawr i iawn iddo fo am wneud yr ymdrech i gyrraedd ni. Thank you so much. Rhowch cheers arall iddo fo, os gwelwch yn dda. Wel, y fideo bach sgynnon ni i chi nesa. Mae gennym ni fideo gan bobl ifanc sy'n astudio yma ym Mangor. Y bobl ifanc yw ein dyfodol ni, a mae'n rhaid i ni wrando ar beth sgynnyn nhw i ddeud. Next, we have got a video from young people who study here in Bangor. The young people are our future, and we must listen to their voices. Dyma'r fideo. Da ni dod yma i Brifysgol Bangor rwan i ni gael gweld be sgyn y myfyrwyr yma ddeud am annibyniaeth. Deutha fi, pam wyt ti'n meddwl bod annibyniaeth mor bwysig? Wel, dwi'n meddwl, fatha, da ni, mae gwledydd eraill yn gallu neud o, so dwi'n dallt pam sa Cymru ddim. A dwi'n teimlo fatha, da ni'n mynd, ch'bo bod gynnon ni iaith Gymraeg a bob dim ni'n hunan, dwi'n fatha bod ni'n ffitio mewn i Brydain yn oce, anyway, so waeth i ni fod ben ein hunan ddim. Be di dy farn di? Wel, dwi'n meddwl bod o'n golygu dyfodol gwell a bywyd rhydd i fy hun, personol, a pobl ifanc fatha fi. Yeah. Wel, dwi'n meddwl bod o'n bwysig ynglyn â jyst gyrru negas, really, bod da ni'n fwy na jyst gwlad fach yn o fewn rhywbeth mawr fatha Brydain, i ddweud gwir. A mae'n dangos bod da ni'n cenedl hunan hefyd. Ac, ie, yeah, dwi'n jyst yn dangos, dwi'n jyst yn meddwl bod o'n bwysig bod da ni'n dangos barn ni hefyd. So, os wneud pobl ddod yn ei miloedd fory, wneith yna ddangos be mae'r ardal yn feddwl o annibyniaeth a'r Da ni wedi cyrraedd tafarn y Glob. Felly, ia, fyma di'r lle yn ôl y sôn. Felly, ie, dwch efo fi i weld sut ger o gwmpas. Sam hun, dwi isio colli tair stôn a chael danad gwyn. Dwi isio byta be dwi isio, pryd bynnag dwi'n dymuno. Dwi isio rhedeg. Ger, sut wyt ti? Ti'n iawn? Amser hir. Cadw'n champion. Sut ydach chi? Isio byw am byth, hoelwch fi ar y groes. Dwi isio dim a dwi isio bob dim. Wel, da ni yma yn y Glob efo Ger. Ger, annibyniaeth. Be mae'n olygu i ti? Mae'n golygu dipyn i fi, de. Mae mae'n hen bryd, dwi'n meddwl. Ch'mod, mae gynnon ni, gynnon ni bopeth arall. Gynnon ni iaith, gynnon ni hunaniaeth, gynnon ni diwylliant. Pam ddim annibyniaeth, de? A pryd ydych chi'n meddwl bod annibyniaeth yn mynd i ddod i Gymru? Wel, cyn i mi orffen y gig fama, de, gobeithio. Dwi isio caru fy ngwlad, dwi isio rhedeg i ffwr o'r holl glwydda a brad. Dwi isio credu Annibyniaeth i Gymru, ydy o'n mynd i ddigwydd? Dwi'n meddwl mae yna tebygolrwydd fydd o'n gallu digwydd. Gyd sy raid ydy cefnogaeth, really. Cefnogaeth sy'n moyn. Achos mae jyst yn really bwysig bod ni fel Cymru yn gallu dilyn pobl o Gymru a nid o llefydd eraill. Os fydd gennai chdi, fydd gennai bob dim. Dwi isio dim a dwi Wel, Wel, yn fama, mae gen i prif leisydd y band maes parcio. Dafydd Gwydion 'di enw fo, ond Gwydion mae pawb yn ei alw fo. Annibyniaeth, be 'di dy farn di? Da ni angen hwn dan. Dwi'n meddwl, San Steffan, mae'n dangos time and time and again bod nhw jyst ddim yn poeni amdano ni. Gadael ni efo dim byd bron iawn. Dwi'n meddwl, hen bryd bod ni'n gallu gwneud pethau'n dewisiadau'n hunan am gwlad ni, ddim neb arall. A pryd wyt ti'n meddwl fydd Cymru yn annibynnol felly? Swn i'n licio deud as soon as bosib, ond realistically, mae'n mynd i cymryd amser dwi'n meddwl. Ond nawn ni gael yna, un diwrnod. Dwi yma efo Dyfed Jones, annibyniaeth i Gymru, o blaid neu'n erbyn? Sicr o blaid. Sicr o blaid. Sicr o blaid, ac am be, am ba reswm? Rheswm syml iawn, sef yr hawl i ni gael wneud y penderfyniadau yng Nghymru dros y pethau sy'n bwysig i ni, yn lle bod ni'n gorfod dibynnu a gofyn weithiau. Ond mae hynny mor bwysig, cael yr hawl i wneud y penderfyniadau yn hun. Be di'r ffordd ymlaen i Gymru? Yr unig ffordd mlaen i Cymru yw trwy bod yn gwlad annibynnol, does dim dyfodol arall gyda ni. Um, mae, ma, ni'n colli seddi yn San Steffan fel mae hi, a oedd cynrychiolaeth fyna'n dim byd anyway. Um, Mod, a mae ma yr unig ffordd all ni sicrhau bod dyfodol disglair gyda'r gwlad yw trwy bod yn annibynnol. A dyna ni wedi clywed barn y bobl yma ym Mangor. Croeso i orymdaith annibyniaeth Bangor. Be di'ch barn chi? Diolch i fyfyrwyr Bangor. Thank you to the Bangor students. Yma, ar lan Arfenau, mae'r gymuned wedi dibynnu ar y môr am ei bywoliaeth ers canrifoedd. Mae'r diwydiant yn fyw yma a'r cregyn gleision yn enwog rownd y byd. Fideo sgynnon ni nesa, John Jones, capten un o'r llongau sy'n gweithio'r arfordir yma. Mae o yn mynd i sôn am pam fod annibyniaeth yn bwysig iddo fo ag i'w ddiwydiant. Here, on the banks of the Menai, the community has depended on the sea for their livelihood for centuries. John is the captain of one of the ships, and he is here to explain in this video why independence is important to him and his industry. William John Jones dwi, sgipar y gwch ma, Mare Grazia, uh, gwch sydd wedi cael ei fildio'n bwrpasol i, uh, i ffarmio y cregyn gleision ar y Fenai yma. Wel i ni, fel, fel diwydiant yn, yn allforio uh, y cregyn gleision yma drosodd i, i Ewrop, y part mwyaf annibyniaeth i fi ydy bod ni'n cael rhyw fath o access yn ôl i fewn i, i Ewrop. Mae hwnna'n uh, rhywbeth yn bersonol i fi, dwi'n meddwl mae'n mae bwysig, mae'n bwysig hollol i ni yn fyma a dwi'n meddwl bwysig i llawer o diwydiannau eraill yn, yn Gymru. Mae annibyniaeth yn, yn bwysig i ni yn, yn, yn y lle, os ydych chi'n dod yn lleoliad lle da ni wan, mae gennych chi'r turbines yna jyst o, o war um, Llandudno, er enghraifft. De. Mae'r pres yna i gyd yn, yn bypassio uh, ni yn Gymru ac yn mynd drosodd i Llundain, a rhywfaint o bres yna sy'n dod yn ôl. De. Lle ddylia bod y pres i gyd 100% yn dod yn ôl ac yn cael ei wario yn, lle, yn lleol o yma yn llefydd fatha Bangor. Mae'n mae amser i, i Gymru. Da ni wedi trio bob peth arall dros y blynyddoedd. Da ni wedi gwrando ar Llundain a, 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 a gwybod be, mae Mae'r pres ma sy'n mynd allan o Gymru wan mynd drosodd i, i, i Llundain a nhw'n gyrru dipyn bach o bres pocad yn ôl ata ni i gadw'n union. Dydy o'm yn, dydy o'm yn i interest nhw i, i Gymru fod yn threifio, so ni'n gwybod da ni am gael byth ydy pres pocad a, a jyst cadw nhw'n union lle maen nhw eisiau ni. Er mwyn diwydiant ni yn yn fyma ac er mwyn y pobl lleol ac i Gymru'n gyfan, annibyniaeth ydy'r unig ffordd ymlaen. Diolch i John am y fideo yna. Ond mi fedrwch chi ddangos eich gwerthfawrogiad iddo fo, oherwydd mae John a'r criw yma efo ni pnawn 'ma. John and the crew are here, so please let them hear your gratitude for their video. Fantastic, fantastic. Wel, nesa, dwi'n falch iawn o wahodd dynas arall ar y llwyfan ma. Ie, ie wir. Mae Sarah Craycroft yn actores adnabyddus. Da ni wedi gweld ei gwaith hi er y 1980au. Ar y llwyfan, clywed hi ar y radio ac ar y sgrin, pethau megis Rownd a Rownd ag Amdani. Ie wir. Sarah Craycroft is, oh, a wonderful, wonderful actress, and she's coming onto this stage to share some of her thoughts and ideas with you this afternoon. Rhowch groeso enfawr i'r hyfryd Sarah Craycroft. Helo, Bangor. How are you? Right, yn enw i di Sarah Craycroft. As you may have guessed, it's an English surname because my dad was English and he was passionate believer in Welsh independence, but still supported England. As a baby, I nearly fell off the sofa as my dad was cheering the English football team on so much because apparently they won something in 1966. The point is, no matter where you're born or what your nationality is, if Wales is your home, you can believe you want a better home by supporting Welsh independence. Rwan, ges i'n fagu mewn pentre bach o'r enw Rhyd-y-foel, 2 filltir o arfordir y gogledd. O'n i'n lwcus bod mam a nain yn siarad Cymraeg efo'n chwaer Catrin a finne. Does na'm lot o Gymraeg ar yr arfordir. But the people I love from Llandudno, Colwyn Bay, Abergele, Rhyl, all the way to Flint, where my taid was born, love Wales. And they have represented us internationally in various sports. And I'd like to congratulate Jay Jones from Rhyl, no, from Flint, who has now become, again, the Taekwondo World Champion. Yes, Wales can! Rwan, mae'n ffrindiau i a'n nheulu ar yr arfordir yn aml yn deud, "Oh, I love Wales and I'd love it to be independent, but we just can't afford it." Now, this is when I try to convince them that Wales can't afford not to be independent. Ask them, are they happy with the status quo? The Tory and Unionist Party. Do you remember when Liz Truss and Kwasi Kwarteng, they took 3 billion, not 3 million, 3 billion out of the UK economy in 24 hours. And yet ye have the barefaced cheek and audacity to tell us we're too thick, too small, too useless to run an economy for 3 million people. How dare they? We could nationalise our water so its profits benefit the people of Wales, not the shareholders of private companies. We need to use the profits from the assets of the Crown Estate, currently £850 million a year, that goes to the UK Treasury and the Royal Family. We could use that to fund an industrial green revolution. Who knows? King Charlie, an environmentalist, might be impressed. Unlike Rishi Sunak, who has backtracked on green policies to woo the right-wing climate change deniers. Well, we in Wales would reject that and know that we will build Jerusalem, but in Wales's green and pleasant land. I do have some friends in the Welsh Labour Party who openly support independence. 1/3 of them would vote for independence tomorrow. They now need to encourage others in the Welsh Labour Party to agree with them. And it would be fantastic if a handful of Senedd Labour members who secretly support independence would come out of the closet and declare that they do. The cause of Welsh independence is more important than any political party. And let's be clear, Keir Starmer will not be able to deliver for Wales. He is Tory and Unionist light in the mould of Mandelson and Blair and his illegal war. Starmer won't even let his shadow cabinet stand on a picket line with Mick Lynch. And Wales, with her radical past ranging from Streic Fawr y Penrhyn to the Chartist movement to the NUM strike of the 80s, deserves far more progressive governance. But Starmer will always be courting careful policies designed to keep Middle England on side. Well, we in Wales are not Middle England. We never have been and we never will be. A mae'n bwysig bod Plaid Cymru yn cadw annibyniaeth yn flaenllaw yn eu agenda nhw. Mae Plaid Cymru, a dwi'n gobeithio nawn nhw lynu heb os ac oni bai i'r polisi hwnna yn gyson. Achos dydy datganoli ddim yn ddigon. Dydy'n senedd ni ddim yn ddigon cryf i wrthsefyll polisïau San Steffan sydd mor, mor niweidiol i ni yng Nghymru. Dim ond annibyniaeth wneith y tro i wella'n gwasanaeth iechyd, addysg yn plant, gofal cymdeithasol ag ymlaen. O'r holl enghreifftiau o'r ffordd mae datganoli yn lladd gweledigaeth, yr un sy'n fy nhristau fwyaf fel mam a dynes ydy'r ffaith bod mamau newydd yn y gogledd sy'n diodde o iselder yn gorfod teithio i orllewin Lloegr i uned yn fanna i gael eu triniaeth. What kind of a country with a devolved health service sends vulnerable patients to another country for treatment? It is not good enough. We can do so much more for our citizens through independence, annibyniaeth. Rwan, da ni angen hyder a ffydd a'r gallu i gyfathrebu efo pob cymuned yng Nghymru. Gobeithio, gewch chi'ch ysbrydoli yma heddiw ym Mangor i newid hynny ac i ddod â annibyniaeth i'n gwlad. We need confidence and faith and the ability to communicate with all our communities in Wales. I hope you've been inspired to do that today here in Bangor. If you like what I've said, my name is Sarah Craycroft. If you didn't, my name is Liz Truss. Annibyniaeth, independence! Waw, ydych chi yn cael eich ysbrydoli? Ydych chi? Are you being inspired this afternoon? Diolch, diolch Sarah. Waw. Waw arall i chi, another wow is on the way. Mae hyn yn hynod o gyffrous. Mae'r neges nesaf yn dod gan is-lywydd Sinn Féin a darpar Prif Weinidog Gogledd Iwerddon. Next, We have got a message from Michelle O'Neill, MLA, and she is the Vice President of Sinn Féin and the First Minister Designate in the North of Ireland. Hello to everyone in Bangor today. I hope you're having a fabulous day as you've all come together in such huge numbers. I'm so sorry that I can't be there with you in person, but as many of you will know, Sinn Féin is an internationalist party. We are deeply aware of the connections between our two nations. There is a shared spirit and a common experience between Ireland and Wales, but there's also a shared dream, a dream to be the masters of our own national destinies. Our futures must be shaped by the hopes and the aspirations of our people. We must jointly look ahead to a future free from London's interference. Westminster governs in its own self-interest. It cannot, has not and never will act in the interest of the people of Ireland or the people of Wales. But change is unfolding all around us. People here in the north are increasingly looking beyond Westminster. The debate in Irish unity is growing and the Good Friday Agreement provides us with a peaceful and democratic roadmap. I am convinced that we will secure and that we will win an Irish unity referendum at some time in the near future. And we in Sinn Féin believe in national self-determination. We believe in the rights of the Irish, Scottish and Welsh nations to determine their own futures. But we have much work to do, but we'll do it in the full confidence of victory. So, my friends, we are the leaders of today and for the future. Each and every one of you who have come out today are that leader. I wish you every success in your campaign. I wish you a future that matches the hopes and aspirations of the Welsh people. So go out and win that future for yourselves. We stand with you. Burbua. Waw, waw arall. Um, a rwan, da ni wedi cyrraedd ein siaradwr olaf, neu ddim y digwyddiad olaf, ond y siaradwr olaf. Nesa, da ni'n mynd i glywed gyn aelod Senedd Cymru o dros y Fenai o Ynys Môn. Rhun ap Iorwerth, sydd wedi cael ei ethol yn arweinydd Plaid Cymru nôl ym mis Mai. Next, we have got Rhun ap Iorwerth, leader of Plaid Cymru. He's going to come and talk with us next. So please give him a huge welcome. Ffrindiau, friends, dyma ein amser. This is our time. Mae hi'n neges sydd wedi atseinio drwy strydoedd Bangor heddiw. It's a message that has been heard ringing through the streets of Bangor today. Mae'n fraint o'r mwyaf i fod yma efo chi heddiw yma. Ar ôl Merthyr Tudful, ar ôl Caerdydd, Wrexham, Caernarfon, Abertawe, tro Bangor oedd hi heddiw i ddeud yn bod ni yn barod i gymryd cyfrifoldeb am yn dyfodol yn hunan fel gwlad. Today, we say that independence is the I in Bangor I. But it's also I for inspiration. You are inspiring a nation to think what it could be. It is I for innovation because we want to change our future. I because our eyes are scanning the horizon for a new hope. And I because I know and we know that this is not as good as it gets for Wales. Mi oedd Bangor yn rhan mawr o'n ieuenctid i. Yn Nhafarn y Glob ar Bellevue, ar y Menai Vault, lawr i'r High Street. Octagon, os oedden ni'n fentrus. Fyna nes i gymaint o'n hyfu fyny. I did a lot of my growing up in Bangor, and in the Bangor of my youth, over a pint in those hope-filled days and nights, our own personal aspirations and dreams were naturally intertwined with our designs and our desires for the future of our country. We could see the injustice. We protested for our community and for our language, and we dreamt of having a voice as a nation. Now I am a member of the Senedd. It is an honour beyond words. But as important as it is, as it is to have our own parliament, and as much as we can achieve through our parliaments, the Senedd, as Sarah said, can only be one step on our development and our journey as a nation. Its limitations, its limitations and the continued grip of the UK establishment, its ability to undermine and betray Wales at whim is why we today march for independence. A mae yna genhedlaeth newydd rwan yn does, yn gweld yr anghyfiawnder wela ni yn y dyddiau hynny, ac mae yna ddyhead am ddechrau newydd sydd yn gryfach nag erioed. Yn y Senedd yr wythnos yma, mi res i'r achos unwaith eto am ail-lunio'r berthynas rhwng y gwledydd yn yr ynysoedd yma, yn dadla y bydda berthynas newydd rhwng gwledydd annibynnol o fudd i ni i gyd, ond galw arna fi i gadw'n ffydd yn y Deyrnas Unedig wnaeth yn Prif Weinidog ni, ond ar sail pa dystiolaeth? I put the case in the Senedd again this week for independence. But I was told once again by our First Minister to keep faith in the United Kingdom. That's how we pool our resources, he said. How we make sure that we all share in the rewards. But this most disunited of kingdoms has long forgotten how to share fairly. The UK The UK is a means to protect unalienable rights, I was told. But what about our rights as a nation to get the respect that we deserve and not the contempt that we so often feel on HS2, on water, on the Crown Estate, an energy-rich, a water-rich nation with some of the highest bills in the UK? On what grounds do we keep faith in the United Kingdom? The fact that every now and then we might get a less bad government at Westminster doesn't take away from the fact that the UK establishment of any colour will never promote Wales as a priority. Never. And that's why we say it is time for Wales. Mae'n amser am Gymru. Many of us, many of us have marched before, been swept along by this visionary wave. Others are here for the first time, and to you in particular, I say croeso, welcome. Maybe you are here out of curiosity. Well, hold on to that curiosity and keep on asking the questions. Fear of the unknown is quite natural. And that is why we must continue making the case for independence for Wales by portraying that positive vision and being honest about how we overcome the challenges that face us. But let's also send the message, perhaps the most important message, to those who aren't here with us today. And my message is, whoever you are, born and bred in Wales, arrived here last week, independence is about your future too. This is for all our friends, all our futures. Join us. Gyfeillion, siwrne ydy hon. A mae hi'n fraint gen i fod ar y siwrna yma efo chi. This is a journey and it is my deepest honour to be on that journey with you. I'm grateful and I say thanks on behalf of all of us to all the organisers of this march. We are marching towards independence. The destination of that journey is a beacon that has shone brightly for me all my life. And it is burning brighter than ever here in Bangor today. Our future, our independence, ein dyfodol ni, ein annibyniaeth ni. Diolch o galon i chi gyd. Diolch yn fawr, Rhun. Peidiwch â poeni, dwi'n mynd i areithio. Ond mae'n bendigedig cael rhannu'r prynhawn yma gyda chi. Achos chi 'di'r bobl bwysig, a beth sy'n Fwy pwysig na dim yw eich bod chi yma i ddangos ffydd yng Nghymru a ffydd yn nyfodol Cymru. Thank you for coming to show faith in the future of our nation. Wel, rwan te, cyn i ni galw pawb yn ôl i'r llwyfan i ganu yr anthem, gawn ni ddim bach o karaoke. Os, os ydych chi wedi clywed y gan mae'r blaen, canwch efo fi. Mae'n siŵr bod chi wedi chlywed i. Dwi'n sôn am gyfansoddi'n arall. Dwyt ti'm yn cofio Macsen, does neb ei nabod o. Mae 1600 o flynyddoedd yn amser hir go. Ond aeth Magnus Maximus o Gymru yn y flwyddyn 383, yn gadael yn genedl gyfan, a heddiw wele ni, ry'n ni yma o hyd, ry'n ni yma o hyd. Er gwaethaf pawb a phopeth, er gwaethaf pawb a phopeth, er gwaethaf pawb a phopeth, ry'n ni yma o hyd, ry'n ni yma o hyd. Er gwaethaf pawb a phopeth, er gwaethaf pawb a phopeth, Er gwaetha pawb a phopeth ry'n ni yma o hyd. Chwythed y gwynt o'r dwyrain, dued y storm o'r môr, Hollted y peth drwy dren, ac waered y daran ein côr. Tifed dagrau Gwangalon, a llyfr y tŷ y llawr, er dier rhag di o'n cwmpas, fi'n barod am doriad y wawr. Yma o hyd, fi yma o hyd, er gwaetha pawb a phopeth, er gwaetha pawb a phopeth, er gwaetha pawb a phopeth, ni yma o hyd. Ni yma o hyd. Er gwaetha pawb a phopeth, er gwaetha pawb a phopeth, er gwaetha pawb a phopeth, ni yma o hyd. Cofiwn ni Facsen wledig, adael ein gwlad yn ei darn, a bloeddiwn ger bron y gwledydd, byddwn yma hyd ddydd y farn. Er gwaethaf pob dig Siôn Dafydd, er gwaethaf enweli a chriw, byddwn yma hyd diwedd amser, a bydd yr iaith Gymraeg yn fyw. Rŷn ni yma o hyd. Rŷn ni yma o hyd. Er gwaetha pawb a phopeth, er gwaetha pawb a phopeth, er gwaetha pawb a phopeth, rŷn ni yma o hyd. Rŷn ni yma o hyd. Er gwaetha pawb a phopeth, er gwaetha pawb a phopeth, er gwaetha pawb a phopeth, rŷn ni yma o hyd. Rŷn ni yma o hyd. Er gwaetha pawb a phopeth, er gwaetha pawb a phopeth, er gwaetha pawb a phopeth, rŷn ni yma o hyd. Rŷn ni yma o hyd. Er gwaetha pawb a phopeth, er gwaetha pawb a phopeth, er gwaetha pawb a phopeth, rŷn ni yma o hyd. Diolch yn fawr i chi. Karen yn ôl. Wow, am ffantastig. A mi ydan ni'n dod tua'r terfyn erbyn hyn, ond hoffwn i ddiolch i bawb sydd wedi cyfrannu'r prynhawn yma. Thank you everybody who has contributed this afternoon. Hefyd ga i dynnu sylw at yn cyfeillion sydd wedi dod yr holl ffordd o Flanders. Gawn ni roi cheers iddyn nhw eto, that have come all the way from Flanders. Anhygoel. Cyn i ni ganu'r anthem, dwi jyst isio'ch atgoffa chi am y farchnad draw ym Mancw. Cerwch i gefnogi'r stondina, maen nhw'n cefnogi beth da ni'n gwneud. Please support the stalls over there. They are supporting what we do and contribute to this event. Heno, wel, pnawn 'ma yn y Globe. Cerwch draw! Hel atgofion ella bod chi wedi bod yn coleg ym Mangor. In the Globe this afternoon, you're more than welcome to join in. Take an instrument with you. Fydd yna groeso cynnes i chi yna. Heno 'ma ym Pontio, Fleur de Lis, Tara Bandito, Tri Hŵr Doeth, a Maes Parcio, tonight in Pontio. Hefyd, cofiwch, buzz, social media, y cyfryngau cymdeithasol. Rhannwch eich fideos, rhannwch eich lluniau, Facebook, Twitter, TikTok, hashtag hashnod annibyniaeth. Please share your videos, your pictures on social media with the hashtag annibyniaeth. After the march, ar ôl yr orymdaith, ymunwch efo Yes Cymru, ymunwch efo'ch grŵp lleol, join your local Yes Cymru group and support All Under One Banner Cymru. Cefnogwch nhw ar y cyfryngau cymdeithasol. Un peth bach arall, da ni'n mynd i ganu'r anthem mewn munud, ond mae yna fwcedi, os da chi'n medru fforddio gwneud hynny, mae cael digwyddiad fel hyn yn costio lot o bres. Felly, os fedrwch chi fforddio, taflwch be fedrwch chi fforddio i mewn i'r bwcedi. It costs a lot to arrange an event like this, to hold an event like this. So if you're able to, please throw what you can afford in the buckets for Yes Cymru. Mi fyddwn ni'n canu'r anthem, mae pawb yn mynd i ddod nôl ar y llwyfan rwan, ond dwi, neges bersonol fi i chi, my personal message, dwi'n gobeithio y medrwch chi gadw teimlad y profiad o fod yma efo'n gilydd heddiw. Cadwch o yn eich calon. Mi fydd yn rhoi nerth i chi wrth i ni barhau efo'n brwydr am annibyniaeth. My personal message to you this afternoon is, please keep the feeling of this experience in your hearts. It will help give you strength as we continue with our battle for independence. Gawn ni bawb yn ôl er mwyn i ni gyd ganu yn anthem cenedlaethol, so we can sing our national anthem. Rhowch groeso mawr iddyn nhw! A diolch i Karen am liwio'r cyfarfod mor fendigedig. Braw ma, diolch Karen. A welwn i chi yn y rali nesa. A wedi hynny yn y Gymru rydd. Diolch yn fawr iawn i chi gyd, a pnawn da! Is Wales. Colgan, Bridgend, Aberaeron, Wrexham, Merthyr. Didn't we have a lovely time the day we went to Bangor? A beautiful day, we had lunch on the way and all for under a pound, you know. But on the way back, I cuddled with Jack and we opened a bottle of cider, singing a few of our favourite songs as the wheels went around. Neath. This.